Bon, bremañ eo Jean-Jacques Pollard zo vont da gontañ un tamm bennak ha pistrakoù deomp aze gant ar frapadig. Ah, me zo un tammig kaboset. Elektret n'eo ket war ar garadenn eo met peuriñ ha kouezhet a-droad ma zindan. Bremañ 'm eus c'hoazh peñseterezh en taol-ar-evezh da c'houde ne vez ket graet c'hoazh bremañ. Met n'eo ket va vioù deod n'eo ket bet stanket tamm ebet. Setu e ran tout an traoù memestra. Hag e ran da gontañ deoc'h istor Soaz Samar ha Soaz. Samar ha Soaz a blije dezho mont da bourmen. Bale lenn. Bremañ eno e oa kemeret an deus kozh aet betek Louarn, lenn Lanagat an dud a oa pelec'h emañ ha yaou da ober tro al lenn. Bremañ eo an hanter d'an dro bepred. Oh, e chom a zo komañs a skuizh. Da kavet embann eo chom azezet pa ar pennad. Hag bremañ ar pezh 'peus ket bet soñjet an ael eo ar chas an eus En em lipat kwa, alies morse. Setu chom a ra me garfe bezañ gellout ober an dra-se ivez. Oh, tolevet hein, ar c'hi a vez ganet koulz e verenn a feur anezhañ da gentañ a-raok mont ret eus dezhañ marteze kwa. Prenet 'peus? Bon, bremañ paseet an dervezh. Paseet an noz hag er mintin soaz zo get Jean-Marc aet eo a-raok ma hini da Sant-Pêr emañ c'hoant da gouzout un dra. Pet gwech 'peus trompet ac'hanon ? Oh la Jean-Marc, honnezh eo hennezh, hervez 'peus trompet ac'hanon ket. Ha bon, ba ya, kaset 'po ac'hanon da gaout bara ha ma kounnar ket ma porte-monnaie. Ponegaet boulanjerezh, Francine, Francine an Tremont. Bah, n'eo ket n'eo ket kalz a dra parce que arc'hant ganin da baeañ deus d'ober un tamm tro ganin, tro kein eo me war-c'hoazh chama sailh a zo paket ar milioù e vatatez setu ret da dra ken setu marteze e sikour ac'hanon. Bon, mat eo setu n'eus ket ken nemet an taol-se. Ha te ivez, pet gwech 'peus trompet ac'hanon ? Hag soaz un dra bet. A-benn ar fin, amañ on en met moget out petra. Chom sioul ken a-wech, desk ac'hanon da gontañ.